ada di belakang rumah, di sawah. Saya maaf kucingannya. Lagi panen nih, teman-teman. No, deh, right there. Oh. Yay! Yay! Yeah! Jadi ngapain? Aku lagi manjat. Halo, Bu. Halo, guys. Sekarang kita di belakang gua ada laptop deh. Lagi panen apa, Dek? Panen padi buat makan. Jadi mau turun. Nggak kuat lah, Dede turun. Nggak kuat lah. Udah di atas. Jangan ya. Ini deh. Ya, terakhir itu. Ada masih. Perosotan. Iya.